Malɛ, malɛ mi gɔaa, ca kɔn diaal ner kɛ malɛ kɛ ciöt Kua̱r ni Yecu kɛ jɛn thaak ruac kɛ kɔnɛ, ɛn dämuɔr wun David Kɛk Col. Cä luny di jam kɛ ɣöö bi kɔn ben kuënɛ nyɔk kɛ wä nhiam rɛy ŋi̱i̱cä ca̱ŋ lɔ̱ŋä mi la kɔn a kuɛn ciaŋ. Luc kɔn Kuoth liaŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ kɔn nööŋ kä ŋi̱i̱c pɛn da̱ŋ diɔ̱k in rɛwdɛ. Min ca gɔ̱r i̱ piɛth rɛy maarä kɛ Kuoth. Ŋi̱i̱c mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ca ŋi̱i̱c ɛmɛ gɔ̱r kɛ kui̱dan kɛ ɣöö banɛ nyɔk kɛ kuën. Mi dɔ̱ŋ kɛn ɛ buk di jek, di i̱ go̱r i̱ project book. Nyɛn buk ŋi̱i̱c ɛn ɛmɛ. Kɛ ɣöö di i̱ tɛ̈ni diaal ca gɔ̱r thi̱n kɛ kui̱ ram kärɔa. Di kɛ wä kuɛn ɛ ji̱n, dee kɔn kɛ kuɛn kɛɛl. Ce̱tkɛ mi la kɔn a lɛn wän. A liak a tekɛ Kuoth kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn walɛ bi kɔn ŋot kuɛn kɔn kä jɛn ŋi̱i̱c juɔkä mi nhiam, ku la cäŋ in ŋuan diɛɛr juɔkä rɛy ŋi̱i̱cädan, ca gɔ̱r i̱ ta̱a̱ rɛydɛ. Ca kɔn la duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱mɛ ɣöö jak Yecu guɔ̱ɔ̱r kɛ Yecu kɛ ko̱r mi ciw cu wi̱i̱ duëël in te nhial wä kɛ dup in te piny. Min jäl kɛ kɛɛl wä kɛ Gɛthɛmɛni kɛ wäär kɛɛl kɛ wäär tin tiɛtkɛ rɛy ruany tin ci tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Dɔ̱ŋ kɛn tha̱a̱ŋkiɛn ruaacni Yecu tin jɔ̱ ŋa̱c mi ruacɛ kɛ kɛ wi̱i̱ duëël ëë te nhial. Duundɛ ɣöö Yecu ruackɛ kɛ gɔaa kɛ jɛn gua̱a̱th bi kɔn kulɛ wä thi̱n ɛn tɛmɛ. Kuäär Yecu ku ruackɛ kɛ ɣööŋ ɛlɔ̱ŋ. Mi lat kɔn i̱ ta̱a̱ rɛydɛ. Ca gɔ̱r thok ni abide in me. Ta̱a̱ rɛydɛ, ta̱a̱ rɛy Yecu. Rɛy jaliɛn kɛ kuäär ni Yecu ɛmɔ. Yecu gua̱a̱th jek ɛ ruackɛ kɛ ɛ jɔc thi̱n. Kä Jɔ̱ɔ̱n 15:1 a wä kä 16 yɛn. Nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ bɛ kuën kɔn. Ya ce̱tkɛ mi la kɔn a lɛn mi kuën kɔn. Ya bɛ kuɛn thok Nuɛɛri ca gɔ̱r i̱ ɛn jiath in thuɔ̱k kä gua̱a̱rɛ jɛn gua̱n pi̱thä. Jɛn woc ɛ kar diaal tin ca dee kuëër kä thom ɛ kar diaal in kuëër kɛ dee ti tɔt kɛ ɣöö dee kɛ kuëër kɛ dee ti ŋuan ɛ kɛn. Ca yɛ jakä gɔw kɛ ruac jɛ cä la̱t yɛ. Ta̱a̱ yɛ rɛydɛ kä bɛ rɛydun ce̱tkɛ mɔ ci kar dee ti kuëër kä rɔaadɛ ni mi tëë puɔ̱ny jiaath. Amäni yɛn bä. Cia ti gɔw dee la̱t ni mi ti yɛ rɛydɛ. Ɛn jiath kä kɛ yɛn kar. Kä nɛy tin te rɛydɛ kä ta̱a̱ rɛydiɛn kɛ kɛn tin kuëër kɛ dee ti ŋuan kä mi canɛ bi te kɛɛl. Cia dee te lua̱ŋ kɛ la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi ci raan te rɛydɛ ya̱kä jɛ ce̱tkɛ kaar kä bɛ rɔɔl kä kar ce̱tkɛ ɛn tɔ̱tɔ̱ la rɔɔl kɛ kɛ. Kä yuɔrkɛ kɛ maac kä bikɛ waaŋ. Kä mi cieŋ rɛydɛ kä te ruaacni kä rɛy lɔaacdun. Thiecɛ min go̱o̱r yɛnɛ kä ba jɛ lät kɛ yɛ. Pua̱nykɛ ni gua̱a̱r kɛnɛ mɛ ɛn ɣöö cia lät ti ŋuan ti gɔw la̱t kä ci yɛn a ji̱ kɔaarä ce̱tkɛ mëë ci gua̱a̱rä nhɔk cä yɛ nhɔk kä kua cieŋ rɛy nhökädä. Mi kap ŋuɔ̱t kä bia cieŋ rɛy nhökädä ce̱tkɛ mëë ci ɛn ŋut gua̱a̱r käp kä cä cieŋ rɛy nhökädɛ. Ɛn la̱tdɛ yɛ ŋɔaani ti̱ti̱ kɛ ɣöö dee te lɔaacdä te rɛydun. Kɛ ɣöö bi te lɔaacdun, kɛ bi te lɔaacdun rɔm. Kɛ kui̱c ɛmɔ a liak a tekɛ Kuäär ni Yecu kɛ ɣöö cɛ kɔn kuën ruac ɛmɛ, ruac Yecu lat jakä cäŋ gua̱a̱th ëëdan. Ta̱a̱ rɛy Yecu mɛ rut nɔŋ mɔ kɛn kɔn wä rɛy ruacdɛ kɛn ɛ latdan kɛ jɛ pal. Nɛy luɔc te lɔaac Kuäär nhial kɛn piny. Kuäär wa kɛɛliw gua̱a̱r ɛmɔ tekɛ nhök mi thil pek kä rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Ci nɛy yuɔp gua̱a̱r din, ci nɛy gaŋ kä ci nɛy nööŋ kä tha̱a̱ŋ ni ti kɛ ɣöö bakɛ ruaacni ku bi nɛy kɛ lɛ bä kuɛn kɛɛl in gua̱a̱th mɔ. Ja̱ŋ nɛy kä yiër min gɔaa kɛ ɣöö bɛ nɛy ben bo̱th jɛn kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Ca kɔn la ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ruac mi ce̱tkɛ ruac ci kɔn liŋ ɛn tɛmɛ. Ŋu ci Yecu lat riet ti lat Yecu kä lat kɛ Yecu puɔ̱nydɛ. Ciɛ ram mi dɔ̱diɛn. Nyoth kɛn ta̱a̱ maarä mi thieek ɛlɔ̱ŋ. Ta̱a̱ dee kɔn rɛy maarä mi thia̱k ɛlɔ̱ŋ kɛ Kuoth kɛ jɛ. Mi guic riet ca luɔc ni kä ti nyin ŋuan ka̱n luɔc kä rɛw kärɔa ca luɔc ni kɛ gua̱th 10. Ɛn ɣöö i̱ ta̱a̱ rɛydä, i̱ ta̱a̱ rɛydä. Ta̱a̱ rɛy Yecu ɛ ciaŋ min nyoth matdan kɛ jɛ. Mëë wëë wi̱i̱ jiath ŋa̱a̱p kɛn Yecu lat ni di̱t gɔɔyä kä ta̱a̱ nath rɛydɛ kärɔa. Ɣöö dee nath rɛydɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ci jɛn jɛ lat ɛ kärɔa. Duundɛ ɣöö cuɛ jɛ lat ɛ jɔc ɛn ta̱a̱ in dee tekɛ jɛ rɛy tëëkädan. Ta̱a̱ in dee tekɛ Yecu rɛy tëëkädan. Jɛn pay kɔn liŋ tɛ nɛmɛ lur ni ɣöö Yecu jɛ la jiath ɔ kä kɔn karkɛ. Min bi tuɔɔk kä ta̱a̱ ran rɛydɛ matdan kɛ jɛ bɛ dee pith rɛy kar kɔn. Pa̱ny kɔn ci kɔn dee dee jakä dony. Tha̱a̱ŋ gua̱thni la ce̱tkɛ mi ta̱a̱ ni rɛydɛ. Duundɛ ɣöö mi la nyoth jɛ thil dɛɛni kä kɛ jɔak bi kar kɔn cu rɔɔl mi canɛ köör bi gua̱n kakä kar cu jɔp kä kɛ kɔrɛ. Bɛ cu thil mi dɔ̱ŋ mi dee tuɔɔk kä kɔn. A cäŋ kui̱r kɔn dey kiɛ thilɛ dey ti kui̱r kɔn kɛ. Kar kɔn la jɔp kɛ kɛ piny kä ba kɛ ŋuɔk. Kɔn diaal la jiäkni ti bɛc bɛɛc. Kä mi ta̱a̱nɛ rɛydɛ kɛn gua̱th la kuɛɛr kɛ dey ti ŋuan. Tɔ ti la jɛny. Ɛ ni mi ti kɔn rɛydɛ gua̱th la jɛny kɔn kuɛɛrdɛni. Ɛ ɣöö ta̱nɛ kɛ rum kɛ jɛ kuɛɛrdɛni nyoth ɛ ɣöö kɛ kɔn jak Yecu. Kui̱r kɔn dey kɛ ɣöö banɛ jɛ nööŋ puɔ̱ny ɛ ci mɔ a pa̱ny kɔn. Thilɛ dey ti la liakɛ ni tuɔ̱ŋ tin kuɛɛr kɛ dey kɛ kui̱diɛn. La liakɛ ni jiath in ku tuɔ̱ŋ lɔ rɔm. Kuɛɛrdɛni nyoth ɣöö kɛ kɔn jak Yecu ti lɛt ti tëk ti tëk kɛ rum kɛ Yecu puɔ̱ny. Ta̱a̱r Yecu lot ni yuɔp ŋuɔ̱tni kɛ tin nyuɔth kɛ ciaaŋdɛ min gɔaa min ci nhɔk ni rɔ. Ta̱a̱r Yecu nööŋɛ tɛth lɔaac. Ta̱a̱r Yecu lot ni lɛni kä min thiec ni min cɛ thiec kä kɔn. Min la luɔcdan kɛ jɛ. Kä nhök Kuɔth ɛ jɛn ɛmɛ min cɛ lar ɛ banɛ lueekɛ luɔth kä lueekɛ cikɛ nath cuc. Mi cari kɛ kui̱dɛ ɛn ɣöö ta̱a̱rɛ Yecu dɔ̱ŋ ɛ kɛl kä tin ca lat kɛ kui̱ Laodicea dee cop lɔcdu ɣöö nɛmɛ thuɔ̱k kä Jɔ̱ɔ̱n ciökä 15:4. Nɛmɛ ɛ tɛm mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kɛ kui̱ lueek kɛ kui̱ tɛɛkä. Mi ro̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ ti kɛ do̱raar ŋotdɛ la kɔn lueek Yecu a pär wec. Mi can lueek Yecu pär wec dee kɔn kul tekɛ rom kɛ Yecu dee. Wath ni ti kɔn kɛ rom kɛ Yecu ɛ jɛn luaŋ Yecu ɛn ɣöö bɛ kɔn ram kä ɣöö banɛ lueekɛ bi kɔn kɛ luɔth. Yecu lɛrɛ jɛ kɔn ram ɔ kärɔadɛ. I̱ ce̱tkɛ min ti gua̱a̱r ɛ nhɔk. Ɛn cɛ yɛ nhɔk kua cieŋ rɛy nhɔkädɛ. Nhök Yecu ɛ jɛn dep in thot kɔn kä jɛ. Kä mi canɛ nhök ɛmɔ ŋa̱c bɛ kɔn jakä loc kɔn Kuoth kɛ nhök kɛnɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Mi canɛ nhök ɛmɔ ŋa̱c bɛ kɔn jakä tekɛ luɔc mi gɔaa mi ba nhɔk ɛ Kuoth kä ba nhɔk ɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Ɛ ŋot ɛ kɛn Yecu ni li̱w cɛ ruac ɛmɔ cɛ lat kɔn. Cɛ lat ɛn nɛn jiath kä yɛn karkɛ jiök ji̱ kɔaarɛ. A cu lɔcdan a gɔaa ci kaar dee min cuɔ̱ŋ rɛy jɔam a cɛ tuɔm puɔ̱ny jiaath i̱ kä bɛ ŋot i̱ kui̱rɛ dey. Bumɛ tet cɛɛt ca ŋunɛ cɛɛt mi gɔaa kɛ kui̱ ram kärɔadɛ. Mi ti ram rɛy Yecu dee dey cu kui̱r ɛn ta̱a̱ rɛy Yecu jɛn i̱ la riɛk ji̱ Laodicea. Kɛ kɛn kɛ nɛy ti day day. Thilɛ tɛth lɔaac mi dɔ̱ŋ mi dee kɛn ɛ jäk kiɛ mi dee kɛn ɛ nööŋ kuäär Kuoth. Kui̱c ɛmɔ ca jakä wä bɛ cok lɔcdan ɛ gɔaa ɣöö tɛth lɔaac in thuɔ̱k jek kɔn ɛ ni mi ca kɔn tuɔm puɔ̱ny Yecu Kritho. Kä dee kɔn kul te rɛy Yecu di. Ɛ latdan kɛ min tɛth lɔcdɛ. Jɛn ɛn ku yuɔp ŋuɔ̱n ku la mi di̱i̱t kɛ jɛ ni ɣöö dee ŋutkɛ dee kɛ yuɔp jɛn ci lar ɣöö mi nhɔk yɛn ɛ yuɔp ɛ ŋutkɛ. Nɛmɛ ɛ luɔc nhöökädan kɛ Kuoth. Kɛ nhök in cɛ nyuɔth kɔn. Ta̱a̱ loc kɔn ɛ kɛ jɛ. A jɛn ku la yuɔp ŋuɔ̱n mɔ. Yuɔp kɔn ŋut tin ci Kuoth kɔn ka̱m yuɔpdiɛn kɛ ɣöö ci kɔn a ŋa̱c in nhɔk Kuoth kɔn. Bɛ lɔcdan kulɛ tɛɛth kɛ ɣöö ci Kuoth kɔn nyuɔth nhök. Kɔn nhökdɛn ɛmɔ kɔn kulɛ loc kɛ tɛth lɔaac kɛ la̱tdan kɛ mɛ go̱o̱r lɔcdɛ. A lɛk te kuäär Kuoth kɛ ta̱a̱n cɛ kɔn ci rɛydɛ kɛ jɛ kɛ jɛn juɔk ɛmɛ. Bi kuäär kɔn diaal Kuoth palnɛ lɔcdä tɛth kuc ni yop ni ŋɔaani diaal kueŋ tetdu kuc ni thiec ci di cu kuäär in diet. Amen.